Inyo bisoma ber da ya? Ijo di bore munari aitebukite ŋoni sawa, aitebukite ko ina ba daili. Ko watu. Ojoto ŋina. Ŋina konye twana aicakan majina sitalo lalim no. Arai Bruce Lee. Tanga da itekwi. Jobalo. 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 Akoto ŋo da ite. Delele iteni jibuŋa ŋalolo. Ototo. Delele lo jibuŋa, mam ŋa pata nakek. Abala ŋa akoto ŋo da ite. Iboro lu isoma sani, atikari kitoŋa kabeto ŋa igwota Amuria. Ilanyem, ilanyem. Ajai, kaberu. Oneibaka. Ajai. Akiro lo ake erukero ŋa ejakait aŋun. Obu aberia. Inyo aber mam esitemonok na. Eria ŋina. Deso ore kabun temonok akiro ore kabun. Isiri lanyeŋo. Do da dumunu bala icelasi jo da keda aberu ane. Ŋesi aŋatu auta ŋatu wara igwapakini. Anyuna ŋejo orekon. Atam dan. Esi ner na cabo jo keda aja ko ke katiride. Esudi bala ejaas ejanara keda ejanara keda ibore aberu da. Ejanara kon beru da. Mam nero papa aberu. Ejanara keda aberu. Ejanara keda nyo? Ejanara keda aberu. Keda aberu kon. Apolo ka kesoma ko ke kiridi. Atam. Ojanara aberu kon da bobo. Atam doŋ adiekit, ediekit bonyo. Aberu, atam doŋ abener keda aberu, ecelete aberu, ediekit kesaja aberu. Sudi bala ejanara, kon ejanara. Kesaje, aitukurian bala ti kona, atam doŋ aitukurian aberu. Egaŋit kesaje nya aberu. Esudi bala ejanara. Ejanara? Esudi bala Keda akoni beru da. Apolo ke ejaasi kesa kito. Aberu, mama. Kilan ka ejanara ŋaŋai. Abala ŋo je, okuru. Ŋai bobo ŋo. Okuru de ejanara. Ejanara ayoŋ. Ejanara keda aberu keru da. Aberu bani. Emamei ne elosi. Timoŋai. Timoŋai. Obongaka. Emamei ne elosi je. Erai cutoŋ alosi. Emamei ne elosi. Dobo bada tapakin bai. Mamu. Apakin bai. Akabere yalaŋ. Orwabere ja. Alemo ŋataulo lana alosi kadote. Eyalaŋ, eyalaŋ. Era dota alosi. Okwe eyalaŋ. Orwabere jo. Timoyo, obongo bere ji timoyo, mamei ne elosi. Akabere eyalaŋ eyal itimoyo, mamei ne elosi jo. Oi, sikibere ja adotolot. Mamu akabere. Akoto ŋa dote alosit. Mamu ŋesoma de mistake. Mamu cuta paikini orakosi lolo. Ituŋa lu igureto ni ituŋa. Orwabere ja. Mamu ŋatio sa, itimo ŋa itimo. Lolo orakosi. Elip toŋo mami jai. Ari kukona kini jo lolo mam. Kolam jade belo da yoŋo. Mama dai. Kwana musago ŋen. Ore. Boŋo bere je nyakas. Itimo bere ja ŋa alot. Itimo bere ja ŋa alot. Mamei ne elosi je. Oŋ alosit aloŋ da ibala ja adotoŋ. Oŋ alosit ararakito da ibala ja adotoŋ. Kwana akotoŋ yok alosioŋ. Alot obadoŋ adote ebuko. Akiro ŋupaŋ na adis timoyo mamei ne. Akiro ŋupaŋ na adis kodori. Epolo ja kude noi mama ŋa pedori jo. Timoyo mamei ne. Oi sikina ŋa alot okilen ka aboŋuni konya ŋa tokara. Atwani kwana ŋo. Boŋaros moŋi lo eboŋar kanuŋa. Ilia da anyou. Aribok da anyou. Loja. Ibwapunete esioŋ ne ipu esi. Doŋo da atwanare. Ei! Eŋor alo, mam eboŋ ajokis na. Akinei da, adau kojoŋ arikor bukes. So, alupor bon na adau aitojok. Alosi kwana alo kena alo. Kwana alo esoma. Lukwana bedoŋ asom, alosi kwana kena keda papa. Nara akabera nyoune mam ibore ecielete dopite, de dopite. Ei! Tama apera aiyara akwap ana. Aberu ŋes aberu eram te kono da aberu ŋes aberu. Aberu anyoun ya. Ojie, ejie, ejie lalauna. Aleluya, ojie, ejie. Le gugu mona, mo ŋaji nani be jokane. Gugu mona no. Aleluya. Ejie, ejie. Ejie, ejie. Ejie, ejie, ejie lala. Aja lolo ŋatwanare lo. Lolo, lolo, ŋes aka apaaran. Ejie, ejie. Ejie lala. Aberu. Apaaran na do, da koyoŋ anyurikin na washa do. Da koyoŋ anyurikin ko. Aituk. Akinei. Isirigin. Niboro kwana ajaria. Anyo aberu jasa no ekokolan. Wala joka atosomi stuli, stuli, kaja iya kwana. Wala tama yo kwana. Mam soma, kota mesa, mesa. Kusha. Mama ngalo kikoku, upale monge kakoku, umuro kwana kajo. Finish. Lolo ŋes na washa. Edeke, ijo lolo ijeni ibwaikino. Arai ibwaikino ajokin, arai ibwaikino ai. Konye aberu ŋes atwania. Today is my day. Oh, oh. Today is my day. Today is my day. Now celebrating. Today celebrating. Abeit acan. Joben, Joben enaŋit yoŋ. Mana stakon edukitesi mwatoken. Yen bata ŋa wuri na, who build, who produce this one? Who is producer this one? Ei, abolia doŋ duat, etete tuŋa kamata baraŋ ebany. Eh? Ikoku da adolokin abolia, tebiri ijeji yen. Ni cek lu apak bala mere pakon ejen ada yen. Tiki. Ike ya yiriak na aboliar yoŋ aboliar. Yenyo ne dota kwana na Amerika. Ai. Lemon jayo kanoŋ. Kuta yiriak kaŋina yi. Ejulakis ŋol asoma ebore lo. Ŋai itoro bere bukia baŋi alo. Cesabala ejok solo emamete aŋoro. Ojango! Jango! Lolo. Arai mam Satani. Aijara bona. Arai mam Satani. This is life. Those days when so, how was this one? Oiki obush. Hey, hey. Abubo Satan aitikok do. Adui, piga adui. Alafu nasema, "Hawasa, hawasa, piga." Pa! Da. Hey. Icalanakini jo ŋo, kurdu nyobo. Oh, kabang bia bojo. Ai. Ajo kukonye bore lo. Ya bere yoŋ de ira utaŋa kona tuanikin. Lolo ekaenere na wasia. Nyo bere ude asomayo? Yoŋ da bere waraga, akiara beru. Aha, do kwana? Utaŋa atwanare. Inyami sa ijara. Ehote baŋ batwanikini. Iye boŋ bere wojina bo. Oŋ de waragi. Lolo aka kono da maskin na. In fact, you are a fool. You are an idiot. Why would I say a hooligan? In fact, that is the best idea. Anu alemara pipila ijara kono na cheka maski bor lo. Asojo maski lo. Do kere kwana, kai kori atwanikin. Ilosi bera ŋo bera nukano. Edol di ka kokono. Ari itwanikini jo. Omata aji bore. Dobo jai. Ai, opapere. Atwani lo. Etite bere ŋa silipano edol de ni ka koko. Atwanare mero nono jika, ejok. Monyo da zoŋo. Ejelemi, mamero no. Otwana jo. Monyo da zoŋo. Otwana. Otwana, amero ŋi kapu elemi pogari jo icut. Ai kapu. Mame baga. Ai bilo zio. Ajo baga, mere kapu. Ikaworo kere ja nyeuna. Mama, otwana jo no jeka, mama, otwa, you die. Otwana ya, otwana ikapu ne. You die, you die, you die. My day. Ya jirikan. Mama, ko disi bora salo relo. Oh, oh, paka. Ha? Ito mala aja ye simu. Aja ye simu. Ha? Aja ye bale simu. Inosete esimu kiju, mam konyi yese koto ni ibwapa koni rokisi ane. Esimu. Inyekik. Nyelo. Ate je ka airtime to. Mam ipodu ibwapi la soba na akon kirane. Konye. Yak bera che. Oh, esana bidi twana jo. Eh? Oh, esana bidi twana jo. Hapana. Akoto ŋa idarun emesa. Akoto ŋa idarun emesa. Elaibo ŋini. Kopana. Oh, oh, oh. Dareu. Elaibo ŋini dareu. Kopana. Okay, aja ŋa epude ibore da lo emesa lo. So. Auta ŋa atwanare kopana. Okay. Isita ŋa. Araba alema ŋa emesa. Inyo bo? Auta ŋa atwanare, mam isuburi aroŋ, atwanare naka. Ati bajo salo. Aŋin ba aberu da na akoto ŋa atwanare naka, nyeki. Arai jo itwan. Ijo bo isuburi kitor ijo. Mamot. Ijo ijukuta, ijukut ijo Satana kuj. Elai emesa lo opaka. Ijukut ijo Satana. Kodi kere da. Edeun eka balance lo auno, lo agwel doroŋ auno lo. Akoto ber ŋa alosi alem ne balance. Mam alemuno ŋo, alemuno ŋo ŋoni. Etito kakapu. Adau kwani yesai wadike koni kiror ŋina, mam ajokis ja edokun. Mam, e balance. Soda ka baga da nyakari. Ijo konye be ebaŋ lo, eliri lo, arai etwan di ibaŋ, esala kon beru anajaŋ. Tini bo dolo pike jok. Ŋun ŋes kodor ijo atwanare. Ijo akoto jo atwanare. Ibe ya berka. Ebwaikito ŋa time table otwana. Ebwaikito ŋa time table otwana. Auno da ŋun aom toŋ doŋ ainyakar. Esala kon ibaŋ tini emit jo atwanin. Mam isomatos. Ibaji be council ŋa kon atwanare. Kumet ne ejakait lo edukit akaberu lo. Cobu ibore eni. Bala ŋo otwana otwana. Acobo lo idokit igwene lo. Kiari jo boroka. Inyo ibore jaja akotokino, inyo akotokino ŋo rekod? Inyo? Ikapu ŋin. Mama akot ikapu ŋin. Edolete bera ŋa silipana ŋun itejo, ko silipana ŋun edolete. Edolete ŋa silipana ŋun. Ebaŋ lo. Imonyi sa ijar iri ebaŋ. Atwanare. Ole, oi, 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 doba balance lo, tibajo launoi. Nyelo auno aŋun mam isomatos. Eh? Amatas jo ŋibor iboikin nen talimor amana ka. Cabu konye jo da ku. Abere esi baŋ baŋ ti jo. Mam. Kobere warak ŋoni. Hii. Mam lema ŋa masi. Mam ikeute volume bala jo igwelit. Titisiarete volume. Kon bolai, jo igwelit lo. Dobara te twani ite imasit. Ayen nyo buri yakotore kaba. Eye baŋ lo. Dere ŋaŋakini yoŋ ore kaba lo rekod. Ya bala, pero kere do corrections, ja twani kiri ber, mal nena jo fafa. Ja do corrections.